Siis pööra ots ringi ja kiirelt tagasi. Seal oligi enne, seal metsatuka taga seis mingi masin. Läksin vaatsin, sealt tuli ilusti näha, et see viib sõidu. Hotelli pärast paus. Teli aga. Selles ruudus, aga selles väikses ei ole kedagi. Siin on siia lugu, aga seda on mõnest mõttu tõlt. Tõlt ei võtta, tõlt peab on tõlt. Okei, igal juhul siia telliti, kaust tõlt peab. Thank you.
Jaa, ma tean, ma näen. Viimane! Sain. Üks viis, üks null.